Déhmhór maithe agus bhfuair giad fáil teisteach go dtíon cluiche Leathcheannais seo, cluiche Leathcheannais TG ceathair a Craobh Idirmheánach Peil na ansa Páirc Glennon Brothers Páirc an Phiarsaigh ansa I Mhaile Longfort I lár tíre. Muineachán agus chunta Laois tá a dheachant in óbhain chun dáireann agus Domhnaigh mBan agus goram ach caiigh Muineachán na gansa tradiisiúna chaint siad san le bán don gcuid is mó agus an san Laois an de bheile be siad san goram don gcuid is mó. Tá fuin Laoise atá meach an Páirce gan éon arú an bhuiin na fógraíoch le líon na seachtaine so dá bhar san si éimar de bara ben go bhfuil taithín im líanacha is stig sa cúil de chunta Laoise I siúd sa bháire an lína lán cúil sinnéad ní eile dheis clóda dun mar lán cúlaí agus fé mecabhaid ngansaí I bhar I ceathir. An san sa lelíne tá Aoife Gorman dheis Anamúr agus I bhir sé a chahabhaigh agus captaíon na fórne an Drea Mórdan nó Bhaile Róáin hÉireann na Laois lé. Lár na Páirce Fiona Dooley agus Jane Moore an líne Leathosaigh tá Siofra Havel, Eva Galvin agus Ciara Crowley, fada Muineachán agus tuairimid an Tomás Cuí dá nárán náisiúnta. Árán a bhíonn seinte agus go chéad nóir agus an agard don cluiche Leathcheannais seo tosa Laoise mar a bhí sa rá Siofra Havel hÉireann na Laois deise Eva Galvin ar a dahad slaat agus Ciara Crowley hÉireann na Laois lé leis digdóibhsiúd lína dain séireach an lína lán tosaigh Emily Lacey dheis a going a bháin món ní príomhscorálaí na fórne clé agus atartha ime lálar. Fuin Muineachán fé mar atá siad sanna dulcan Páirce arúháin diatracha níl níomh Flanagan atá snú agus is tígan na háid siúd tá Grace Hanratty. Sa chúlacha san na Kelly an lína lán cúil Caoimhe Brennan, Seona Brady agus Áine Lachman an captain na fórne dheis san bhir cuaige chahabhaigh Amy Garland, Aoife Burns mar leacúlaí lár buil agus Casey Traynor hÉireann na Laois lé. Lár na Páirce Grace Hanratty agus Sophie Corley an na tosathe Rosemary Courtney na Hanimnecha Courtney agus iad lúti le fórne Muineachán agus le Domhnaigh na fada an lá. Holly McQuaid ar a dahad slaat agus Lauren Garland leachópla Amy an captain hÉireann na Laois lé agus leis digdóibhsiúd lína cumasach eile Eva Sherry a going a bháin sa chuine eile tá Sarah Tierney agus atartha Imilne Nóige tá Jennifer Duffy. Gá chuntaigh an áras go bhfuil stair maráiteach ag gluithí Peil na agus go Craobh síintear na hÉireann búteach a réon gur bhuaige Muineachán fé ggóin éirí an ócha sé agus an ócha seacht agus gur bhuaig Laoise hir sa bhliain 2001. An réiteoir fearbhío má lár na Páirce réig le túsa chur le cuasaí fiachad saoil ar a déhile siad Bhfuil Laois tá Aoife Galvin I mehamachta chaban arda na Peile an adóg catisteach an adóg sé de rísigh an réiteoir agus an ciad cicséir don gluthe planta Laois agus tócha ag Aoife Galvin. Aoife Galvin saoil go bhile na Páirce agus seo chuin Fiona Dooley a dul chun cían inis do Laois.
Laois agus bre tapig an san réiteoir déanamh an cinenne gur ré chalíon Laois isteachchan san gosatóir agus é tócha go tapig ag Muineachán iad a tacht Harlár na Páirceach an adóg sé go réiteoir mar caffar Cluiche a chur ar bhean Muineachán atá gortathe well fuair sí buile trauman san isteach san ochta stáilem fuair sé sin sa caffar Cluiche a chur ar a siúd. Mar a bhí rá gá Craobh na hÉireann búta ag Muineachán na blianta 1996 agus 1997 Laois de bhúdar sa bblion 2001 ach well béidir gohfuil sé tá siad hí sa grád Idirmheánach inis dícáilíoch Laois an irig ó grád na Síntir agus de dícáilíoch Muineachán sa bblion fethe dó so be siad a géirigh an céimeán áirdeáil tá Leathcheannais eile arsúil inmh comma chuntainna hir bhí le tíráin ach tá mína díú ar a gceansa ban Muineachán airthe na seasamh réig le tastóiríis agus began sellh ag Muineachán nuair a thosnóigh an chluthe a ríis agus tá sé sin le díanamh inis éon second in éair déanta trasna go taobh san na Páirce Hanratí Grace agus an ceansan a thuirrta siúd có fada le Lauren Garland a casa timppel pas láimheach an ceansan beáinín roiáda agus Idirmheánach ag Laois agus Idirmheánach ag Jane Moore ó Cumann Naomh seo chuing mná Laoise iad anmhahar fada ag úmpar na Peleganíise I bhfuil a ceardíoch sinní Emma Lawler dulcan cín go fóil tugad sí pasúa có fada le Emily Lacey a túirt fés na postaí ach an ceansan cuacha lasma agus cadé sa chluiche ceansan Idirmheánach ar héamh na láimh lé Idirmheánach agus an seansan leite ar bhaná Laoise. An cicimach tócha Lár na Páirce seo chuin Muineachán a brise Lár na Páirce is ceann tapig isteach sa spás agus seans agus spás in ising na tusa a déanamh isteach ar a gúil casa timppel ar a gitóig fós an dul chun cín anna glúiseach tar fad ó anna cosa ag nómad tenach déantan san ag maná Laoise tagad sé ar neis go fada le Hallie McQuaid isteach a dro gúil agus an ceansan is seola haris an drasnán ciad scór na huine imethe haris an drasnán san Domhnaigh glúiseacht fliúntaí tapig an san drí spásacha is do bhuiidir ar leas as an spás céanna. An cicimach le tógant inis I cúlbáir Laoise sní Imer Barry an múntóir scoile Par derim tahínim líana gímar in Anzi Laoise fós a dul chun cíd pas láimhe isteach sa spás agus an bheanmhór sinní Fiona Dooley agus iad mac chun cín fós a dul chun cín bertin na timplanis casan siad pas isteach go fad le bada da had slad galibin chances ó scór a gól agus ciad cúil a chluithe nadathe ag MLR de cúnta Laoise an a glúiseach tá hosnig ba I Lár na Páirce rúthar éanaar úntach ag Fiona Dooley a chraigad spás a chraigad seans agus de chur MLR bollag ar an angach lena citóig isteach a gúil an angach. Cúlbáire Muineachán ar a dalamh sinní orna Kelly gan áras go bhí rá gur dícáilíoch mná Muineachán in san blion fehedóach an blion dar gion de hosnig an náthgáil is de bhúdar Craobh míúr na hÉireann sa blion fehe trí cearar den bhuidansa ar dútéanmh trúrachans na tosathe Eva Sherry, Hallie McQuaid agus na Tierney comá leis a gúlbáire orna Kelly a bhí ar a bhuidan san comá ó charig bhachar aris ar a dalamh is tarnach dunis ó Muineachán go bhfuil cóir leis te stáilúthe insta neomatí luúthe an gléise scór an taobh feice going cúil ó Laois cúlín ó Muineachán agus an réiteoir is starang se sásta a sé siúil uthe nó bhfuil a harú le déanamh a me fiochan saoil trasna na Páirce ní méon choirí ón mínse go fólaach go háirithe tíman tá rodéigen atá lún is stálim go bhfuil a harú le déanamh ag Muineachán a harú gan cuine go luas a chluthe agus an réiteoir dolisteach an labhairt lenne leis an mert muir cúil an san. Mar a derim tá Laois agus Muineachán seanna heíocha ar an lámhór i ngrád na Síntir a chanis an dáiran ag géirigh an céimeán áirdeáil chun dulthar neis go ngrád na Síntir a ríis den bblion se chuin.
Ganoras céim bhór sin agus beag rud éigean le rá comá. Stáilm gur Katie Sherlock atá teachtasteach do Muineachán is trú an brise seosach le Paul Laois an níor go sé éad shads. Katie Sherlock, Katie Scorlóg atá le teachtasteach ón bhó le teachtasteach do Muineachán agus sé an trúa éon imidóir éiscint a fágad na Páirce gortathe go Laois a chluthe. Agus Katie stíg agus orna a fágant na Páirce. Mar a déirim bhí orna a bhuian míúr san a bhuaigh Craobh na hÉireann sa bhliain fethe trí agus níor a bhéon sean san éachracha leis an gúil san a nadig imimeálar agus an cicamach is le tógad ag cúlbáire Muineachán agus Ganzi goramach a hafa siúd béidir go chóir dí rud éigean eile níos fearr a chahabh ar sé an éachar Idirmheánach ana bhí siúd agus na himimeóirí ó chundéalaoiseach seo chuig Muineachán ní féidir ní éon difríochtaí ana bhan san leis an mBan agus iad a dul chun cín prabbuid deasta leis an gúil san do Laois agus gan áras an dá líne lán tosaigh is línte comasacha iad go bhfuair Laois héana dóigh as héana seachtaíoch in aglathe Leathcheannais nó a fuidir an ceann na sfear le garaman agus an rud chéana dála chéana Muineachán a fuair héana as héana ceardiog nuair a bhuaidir san ar chunta an chláir. An seilehine sig Muineachán ó ghuine go duine timpeall na Páirce iad a dul chun cín go máil tóiste. Bhfuil deachfuil ceann san imimheamú agus beagna caiilte san a second ag séir tíornaíach an neisiríis ag Muineachán inis. Fós ar an líad dahad a chuig méidir agus seo chuin Rosemary Courtney ag géirí dul chun cín lámh crochta ag an réiteoir a Cluiche agus strachel dianta Rosemary agus beag buile kicks buile séirs na mánaíocht kicks sa fel ag Muineachán díadach lasma leislí idir an dá stúad an seanna stúa agus stúa nua na pelle agus sí éve Sherry atá teachtamach leis a gceansa a bhóchaint tosnóisi ar an stúa mór agus an ceansa ná bhla go hádacha go crínacha agus thar sé drasna an scórma an báta san ag éve Sherry an ciad cúlínacha siúdanúh gan áras fuair cúla sé gúlín instant le Leathcheannais nuair a fuidir an ceann na sfear ar chunta chláir ar héana ceardiog le héana hocht an cicamach tóca ag Laois cúlín bháin idir na fórne náid a dó le héana náid. Gus iad san na teacht go máil inis cofada leis an lína dahad a chuig méidir ó gine go duine agus seo chuin Fiona Dooley agus í rechan cín ach an ceann san cailteigh Fiona agus an Muineachán teachtar an bhrithunsaí fuidir an ciad scór ó bhrithunsaí bháin iad fós anna cúmpórdach ar an béil agus iad a dul chun cín an réiteoir agus lámh an áirdige siúd lámh crochtaige stéan tanna kickséiristeach bluntanis Muineachán strachelt in na gosantóirí agus an réiteoir ag caint le cosantóirí Laois san agus seansa lenis an uair seo ag Hallie McQuaid is stáile batach an ceansa bhóla. Tá sí tíireach ar imil an stúa an seanna stúa. Lena citóig a bhfuil sí an ceansan, tá sí lárnach go maith. Tá sé áda góhain ach níl sí crín cám catach a bhí iirecht Hallie an báta san agus an seansan na mú Muineachán fallan an scór mar a bhí cúil ag Laois gá scór ag Muineachán gá cholín gá bhrat bán agus an kick amach garad agus well Páirc a ghéile as má leat agus spás a ghéile ag Muineachán iad sásta lugant a Laois an fellehuirt leotha óna lehéin den barc agus an sanna iireachtaí ana bhar bhóchaint ar neis an fellar a dalamh céach na ceansa bhóchaint man á Muineachán a bhúna díanta go maith ag Casey trainer lena Dodden sál go bhile na Páirce agus seo chuin Muineachán ar nónsaí captaí an na fórne Amy Garland Casa Tiapley Rinke tugad si passi Rosemary Courtney iireachtasteach a dro chólaach a ceansan mbeamach ar héamh na láimh clé an tanna ceanna múis Muineachán insan cléthe go dtí se ceanna bháinna mú Laois ar héamh eile na Páirce agus an cicamach le tógant ag cúlbáir Laoise ímar de bara ó an seanna chua.
Réiteoir agus an imirtá stoppa gisné geróide cenig agus well iadidir cattá lán choulaí líise ní clóda dunnatá dribblóid an san tá an fisiam na histeach go háirithe agus seansa thugant ag na himimeóirí balla go misce óil mar tá an láte tá brothalón tá seans na fédaí fud na tíre nuh ní hamháinan sa I meile Longfort ach fud na hÉireann agus túrbáistí an don tróna ach fanna mí leis an ngrian fanna sílingne an cicamach tóca agus feite ag Fiona dúlaí lena don ceann trasnan san an réiteoir agus an nadóga hédige bhacha sé buile díanach Fiona an báta san mátá tá ben Muineachán I dribblóid stad sin imirt cail díireach Taréis de bhean líise dollar a dalamh Jennifer atá I dribblóid Jennifer Duffy cad dhéana sé go bhfuil carta teachtan sa sé bhfuil Storing go bhfuil carta buí ag Jennifer Duffy an báta san buile déanach beidir ar sé cócrúig san ach buile déanach a bethe Fiona dúlaí agus cai sí siúd denómatan is I mosca na becaí. Kickséir glí siar a héan siad leis a gicsan agus sechuingin is siad a tacatéh san na páirce pas láimh daid séar go leor abáta san nach daidig leha chur a bheras tagad sé tras na fé meice bhaid go taobh le na páirce agus sechuing líis an únsaí Andrea Morton, captain na fórne, fósa dul chun cín se Cluiche Mahalís ach iad tacht siar a ríis mar plúcha maha dhéanamh ag cosantóirí Muineachán. Lís dul chun cín an ceansan go fad le Aoife Garman, trasna go taobh san na páirce, Cluiche maha dhéanamh ag benach úls ní ime lálar ach mad sí rád níor dhéannar sa réiteoir bead an náhéan tócha loch Glennon chuig seachún seansa líis ríis daid séar go scór cúil mar ceansan bheith rád agus múlte isteach I gúil an angaig an tanna cúil ag líis agus an náíanamh diad fárá ón tanna únsaí Cluiche dasan san Banos cúil ina héanaar agus is tólam gur bí ifir a dóia go fuair an ceansan gur bí Ciara Crowley a chur balagar an angach an óir sin. Gá scór an taobhaching má se, gá cúil ag chun líise, gá cúilín ag Muineachán agus an cicamach I methe sa bhréachara. Well, bhí sa ceapa go gach an cúlbáire an gansaí athrú tá gansaí cad a thugann siad ar haidhvis chutha ite ag cúlbáire nua Muineachán sní Katie Shellac agus an feilthar ag líis ríis agus I gud captain Andrea Moran. Andrea có fada leis an lína 15 méadar I dul chun cín. Fiochann siad anna gain séireach nó a héan siad chun cín chalíos déanta an báta san an réiteoir anna dhéanaar fad éinge bhíon na strachailt nó a taringt agus an ceann san is branta líis agus sí ime lálar a fuair cúil is trí chúlín in san chluthe I gcuine Loch Garman sa chluthe Craobh agus tógann sí siúd an kickséir siar a thugann sin ceann san có fada le Anamór. Cuman Naomh Joseph go taobh san na páirce, líis anna bhaith gompar na penne agus iad an teachta gáir ar a chéile, ime láir a díanamh isteach seansar cúil déanta go ag an cúlbáire anna hábháilt an báta san ag Katie Shellac ach féire ag cumata róada ag Katie, well, ní hen tíon muintear Muineachán leis an Guinness san capadar gur duine Cluiche an gúlbáire ach an réiteoir agur cumad sí an féil róada gur thug sí nimircha chus céimena agus seansan is ag líis chur lena gaid agus iad gá cúil chlár scóir hena féinachán ceansa thugant ag an seanan dúirí féin mó Ernie. Ón lína trí bhéidir díag go háard haris an drasnáin. Dó a héan le náid a dó agus líis chun cín well. Tá géire I núnsa líise go ddíise sa chluthe beidir neartta leis ná móracha 8 díag in san chluthe seach an ceansan búte go maith lár na páirce ag Muineachán seachúna ní siad san tachtón lína leachúla hírig spás a cruthúdá féin agus an Cluiche tapig mar san atá testáilethe sinna chun a bheras go taobh san na páirce hagann siad
Dianta go maith an bouta san ag Rosemary Courtney agus an féileach amada siúil go fóil a iompar ceis dacaláir Peil agus tá na consultóirí Páirc a géire tugad sí pasbeag íseal fósaigh Muineachán ó gine go duine dul trasna ríis féhrú ach an gúrsan an Cluiche dianta an Cluiche mealta diad far an bouta san ag an dosaí agus be kicséir ag Muineachán ón lína 15 méadar. Na himimeóí go léir na an múl cín le chéile is tí go lár Peil agus an pascar amachchaí an Chliáin seachúniad a dulchan cín Sophie Carley ceannansa agus lehansan san ag Muineachán bhí sé tastáilú agus an ceansan chura haris an drasna an scórma an bouta san ó Rosemary Courtney is tálam agus trí cholín is ag chunta Muineachán gá chúl is éon cholín bháin ag Cluiche ceire cholín a scarún na bhórna seo chuin Cluiche ríis an módíireach síos a lár Peil 8 agus 9 anna choimir tatara sin iad Fiona Dooley agus Jane Moore agus an san seo chuin Eve Galvin a dealbhaisteach ar a gól pastas anna choimir tar fad anna cúil a lár na Páirc ag chunta Cluiche an choimir san an eiclíocht an merti lár na Páirc an pas dennach istachan san go íon tosaí Even a cuaigdí ar a drimig mó nerní agus an ceansan chutha a bheras a ceisiúd well tá lína lecúil Muineachán fáchans na giobal ige tasa Cluiche nuair a héad siad chun cíd an cicamach go lár na Páirc bútean san agus briseamh búte ag chunta Muineachán a cai siad an na bearnaí ina lína lecúil a Laois agus a Laois go tappaigh an áras tá siad imimeóir gabhain Hannah féin mar go bhfuil Jennifer Duffy I mosc an na bacaí cúpla nóma eile le cahabhaigh Jennifer an san trí cúil is cúlína bháin le náid an trí ar heamh na Páirc sin 13 seach cúlín is scarúnt na bhórna agus well pe goéatán so tá sé clíhanach go is séad an trasna na Páirc agus an réitúir bhí Craobh aige lena leis an dámhair cool is siúla amachchan is ní dólim níachas a éad asáil trómhór an bouta san beidir nar a sé chu déanamh checkáil ar chórsaí tá sé gléach ar gnéad imimeóirí Cluiche má se agus well tá leabhrín beag go maithaige duine bháin díbartha Hannah féin bhfuil an tarna carta le feiscint in isising tá well tá idir chóimhíirecha a ríis agus an bouta san tá imimeóir Cluiche ní féile me híomhréisce donáidse agus tóla go bíon lán tosaí an bouta san sinní imimeálar tá gemacht so an bhirt lán tosaí ar gáhéamh na Páirc iad san le chéile I mosca na bacaí bhfuil beidir gur gámhosca pacaí atá gist ach an dáimhre ceardiaag agus soságlacha agus iad sa bhain hawl trasnóing in san ardán tása ag ardán Páirc Glennon Páirc Glennon Páirc an Phiarsaigh I Longfort agus iad bhfuil an ceansa caiilte ag bhfuil an ceansan caiilte ag Muineachán beagnach go raibh an réiteoir agus cineá dhéanamh go raibh idir de Cluiche go raibh sífra hebel go raibh sí strachailt an san agus an Leathcheannais agus na haltaigh a dul chun cíd Casey Trainer anna ruair diaag Tracy truchas lá dahad slá diaige pas láimheisteach os scóra cúil seansar cúil agus bíon séisteach de grím an cúile agus sin na testáil agus a testáil go dóite ó Muineachán ach de henne sé ón ruúthar san in Casey Trainer sús féinbarg agus fuair séra tíornaí an seans agus séra tíornaí go cúil an angaigh chun sé sin cot difriúil ar fad ar chlár a scóiris 3-1 le 1-3 10 le 6 ceile cholín idir na bhórna seo chuin Cluiche Selebacha pas láimhe agus an son nuair a hagad siad go lár na Páirc is an son a croíonn siad an dain chair agus seo hiad a ríis ó gine go duine cínig leis bhfuil bhd níos mó spáisisin is seán mar go bhfuil imimeóir ó dáhéamh in asnamh a ceansan tócha róada ag ban Cluiche isteach in san libert an bouta san agus an Cluiche brete ó Fiona Dooley. Muineachán agus well
ardú menamin agus ardú bhistig feiticha ón gúlsan ó sér tíirní agus iad san agus iad írig tógáil ó lína cúl. Taka guríon lína 65 méadar ar hÉireann na Páirce. Slú des bailhéisteachanta go Páirc Glennon don Cluiche. Guríon 15 fós a dulcún cín. Sophie Corley, siar chun sin ceansan. Báta maimar hansa ríis agus se chuig césaí a fuaran hosnig an glúiseachtar na casa danig an cúl. Fós iad a dulcún cín. Lehadsar cúlín ach an ceansan búlte. Kick fian na náíirih agus an ceansan me amach agus I me ar hÉireann na Laois clé de chúla clé Emer Barry. Emer a takeíon lína 5 méadar le seasamh leis an geansa thógad tribalóid a ríis ag clód a dun ach an réiteoir a ráileáil brostú raig leis an imirt agus an cóirléis achar ar bheanlí sin ní clód a bhí ann na stólamach Aoife Garman. So Dinas I moscan na baciícha dinéile as a comisiún ach seo chuin líis ag glúiseacht Laois Féin Báirc tá sé ag Íomha Galvan bena dahad slát tá sé ag fémecamhaid isteach a líis anna gain séireach agus iad a glúiseacht chun cín. Dianta go maithan san ag ben líis éhid a trídeag sní Emily Lacey díad a cepa go méidir go méid sé ráda é ach an pas san na mheimú ar líis siar a héanse. Jade Moore, Cantiu Hay, Goody, Dean Captain, Goody Andrea Morton, Shaquin Leisha Dulcan Kimberley Council Kailte, Tasha Kailte, Ploch the Fayere, Agus the Cossatori, Agus Comavad Nisfar or Muineachán, Agus the Plocha, Idirmheánach Leisha, Ig Dulcan Keen, Agus Shaquin, the Glushuk Dogged Fénig, Agus Craobh, Shona Brady, and others, Philan Craobh, in some Mansa, the Red Arab, Count the Stockfather, Idrolina, or Dientragamanson, Sarah Tierney, Coffather Eva Sherry, Trasna, Lee, Muineachán Dientragama, Tierney Rish, Blachalta, no Lavlachalta, Agus Féidir Dientragama, Egg the Cossatori, Agus the Cossatori, attacked away Loha. Dientragama, Egg Maná Line and Baltason, It's an attack Coffather Leshanina, Dahada Kuig Mader. Trust Logo Mura a Hogan to Aoife Garman, Aoife Coffather Eva Gallivan, Goody Fiona Dooley, Agus Craobh came Baltason, Aoife Gallivan a Rish, Ake Kamata, Roada and Baltason, now Capas Collection Dean, Ake. Tá an táimistí stoilm gúil seanóm de Jennifer Duffy Fille Coin ó bhoscan na bacaí. Se, tá glúiseacht éigean hálan de lína hálan de bheilean Báirceacha. An tála Muineachán an Baltasan mar bhíon glúiseacht agus tá siad feiceagaing ag go minic sa chléthe go dtí sé Jennifer Takeisteach go bhfuil líis anna gain séireach agus iad a réba síos fé lár na Páirce agus na seansna ar chúl a Craobh. Trí cín Craobh, trí cín tócacha, trí a héan le héana trí ach se chuig Muineachán níos tóiste agus níos muile leis a bell ach héana trí feite cosan comá. Dal chun cín an brise le déanamhan sa pastas isteach sa spás agus dianta go maith ag Jennifer Duffy tá ar neis ar a Báirc agus fós an déanam isteach ar a gúil teas le chúil lehad sa blocáil den sco dianta sa blocáil den sco dianta ag an gúlaí agus féidir tá nadóg séite go réiteoir an kicséir isteach a bheithe a bhí ann gur tháinig an cúlaí trasnan san leis an róig béidir agus ben Muineachán ar a dalamh de héad sé nadóg neacha éon chótha uig ach ní chuireadh sé únarm dá maisteach a bhí an kicséir. Trí a héan na héana trí mar a dirim ceir a chúlaí na scarúnt na bhórna agus seansan is ag Muineachán an bhearna san a thuirta nús go dtí éon cúlaí na bháin. Is stoilm gur Jennifer a bhí an san comach an áras Jennifer bhí duine a moscan na bacaí an san á chéana bhíon hána sí isteach do chroigh sí lehans ar cúl. A bheit second nó ggóin san do Muineachán ach buile feite an sannacha, buile trám feitice comá agus í gaiirí ina seasamh inis agus réig den gicséir. Ceir a chúlín fós atartha. Ben na citóige leis a gceansa thógant. Hallie McQuaid is stoilm. Hallie, agus í fiechantaisteach ar a spruch inirúnt don gitóg comma díra clasma den lína trí véidir diag go hard
ach an ceann san seolta go patentaice. Haris an drasnán. Héana cahar le trí a héan. Cúl, glán, idir na fórne. Éan cic a bháin den bell. Éan lasca a bháin. Ach mana lár tír a líise chun cín go fóil. Agus tan adó dernach sé a stálim nó bhfuil brise isce ann béidir navi fi gohúil ach béidir bhfuil rud cíalmhar á dhéanamh ag an dáireann agus seansacha bréinín agus bolla go misce áil mar tá an lá tá brothal mór an sainmh tá sé anathe ar fad. So, is Líise mo lár bíl go fóil na cúla teachta handar go tapig dóibh ceannaigh Ciarannaigh Chrúlaí, ceannaigh Emelálar agus ceannaigh Mónairní, ceann anna háchtach hÉireann na Páirc mar se ag séra tíornaí do cúnta Muineachán a chamádan sa chuimhlinn seo iad mar bhí cuma ag trámháin go raibh rihanráis le tosathe líise agus iad a trochan cín agus bearnaí móra áim siúcha ó scór cúil Muineachán agus giobail á dhéanamhacha don líne lecúlach go háirithe agus iad a teach go láidir ó lár na Páirce. Anna Dionachar ag Fiona Dooley agus ag Jane Moore cuasaí go dtí seo. Well, an tuiscear bórda go san go léir, be bhí réig le tosnúis le cicamach ó chúl líise. Mar a deirim, ní dóran go bhfuil sé in éon leabhar rialacha maiall ar brise isce ach tá cíal a buint leis agus láchóte is atá nuamhaing I lár tíre. Cúlbáide, líise, Imer Barry, teachtamach go dtíon lína fetheméidir, cad dhéana sí, chats na héan sí, agus a rís, I bidó siad agus tóga siad ón lína cúl, teach có fada leis an dahad a cúig, fós a dulchan cín, chats na inis go dtí Jane Moore, teach léthe go deas tóiste, siar ógan sí siúd an pas, agus chats na go dtí Anna Moore. Anna Moore ach beagna cailte tá sé fósca dulchan cín dianta go maithe sa Cluiche ceann ard mór grí isteach sa spás I bhí na trídeag Emma Lacey ar Emily Lacey bí cirte go marrá Emily agus an seilehach meach I siúdanis pas trasta go taobh díon benadahad slat a se Eva Gallivan ó cuman nefh conle ha naisiaríis cúthe cas a tépal pas láimhe go dtíon taobh líne Howlandson ar naisianson go Fiona Dooley, Banfort Líise, in Ganzi Goram Líise, Seachwing Aoife Gorman, Dulchan Cín. Well, níd sé seo có tapigus a bhí na glúiseachtaí le do Líise, seansar cúlín an báta san, agus an ceann san mehamach ar éimh na láimhit le, míán san Líiseacha. A rís, ben eile ó Muineachán ar a dalamh an lán cúlí an báta seo, sin ní Seána Brady ó Castle Blaney Fogs gúil sí siúd féhrúin is agus go leor ibre le déanamh an fisio agus ag loch leis Muineachán ó hostaigh an tleithesa chaileidir an cúlbáide Orna Kelly go lua tar is an ciad cúl ach an áiríomh de hanig Katie Sherlockisteach agus anna hábháil dianta ag Katie in san ciad le go dtí seo. Katie is seasamh an fellin na láimhice réig le ahasnú ceann fada go lár na Páirce. Búte ag Cluiche agus rís iad san sásta brúchan cín pas go dtíon taobh sa den Páirc Gallivan Dooley agus Moore anna láidir ar fada chun de Líise seo chuing Dooley dulisteach go dtí Gallivan a casa tépal check mat rádacha beagnach tógann si an secondín dennach agus tagann si haneis go dtí Emily Lacey agus athraíonn si sronna héimeartha go taobh eile na Páirce agus seo chuing an captéan Andrea Morton ar naisian sa ceannaigh Emily Lacey an na scór ar fad bhí si ar sadar agus bhí si lasmod an stúa beag Haris an drasnán, trí cúl na scá cúlín, na cúlas cenne cúlín inis, scóráil bra an bátas an dosaí. Katie Sherlock an teachtamach leis an geansa, raibh sí garad, agus éiríonn le Muineachán an ceansan áil beagnach cumata róada ach an réiteoir, tá sé díanaar strachailt, níl sé có díon béidir ar criscéimena, agus seo chuing Muineachán a dulchan cín ach anna
Anna fís a gadíochta diaad san ag ben Laois chun an count san na bhailiú agus an HÉireann ag Laois a ríis. Laois, ar a derim, iad beáiní níos láidir a beidir go fisiciúil ná mar atá Muineachán agus mar a derim cearar ó bhíúí na bliana gá bbliana hen ag immert ag an grád sa ag Laois ceann deasisteach sa spás agus anna fesaríis go Íomh Galvin a díanamh isteach ar a gúil de Laois fós an dulcha cí cad dhéana sé bátas an trasna an pas láimh á scór a gúil. Sinné géire bhíananta, sinné an obair a dhéanaan na daoine móra, na himireoirí móra dóibh agus món níos san áid ceart chuéis sin a chur isteach a gúil an angaigh ach an áiríomh an obair ar fad an crothúnas ar fad a iscinnte going ó Íomh Galvin agus é chur isteach a gúil an angaigh. Bhfuil míad ar neis ar cearar chuige díag an taobh stólim go bhfuil imimeálar tag ar neis díreach éis a chúil sin. So cear a dó le héad a cear. Well, de hánig chuig mar tataíar ó Muineachán ó chéana bhíon ach an dáchúil tapig san ó Laois fágante sin go bhfuil beáinín má fós atara. Trí cear dóigus dó ceardíag gine seach dúbal scór na tágaigh lámh crochta ag an réiteoir bhfuil kickséir á bhronaige. Bhí an buntáiste a thuirrtaige de Laois agus well díreach ag an nómad cinúnach de chaile ar seileamh ach bhí an lámh crochta ag fearmhaío. Mar a derim, ceir a chúl, móra le in éachlaithe ach na cúil i teacht ón stíl imimethe chéana fellbúte i lár na Páirce an módíireach an san caildíireach síostre caildruma na fórne agus isteach a gúil an angaigh seo chuin Laois a ríis tasa mar a vísará na tasa seo tácha anna gaiintéireach sa chlé Leathcheannais fuair cúil is gá chúlín díag as héana seachtíag in san chlé Leathcheannais san Ghuinealach Garaman agus hena féin inmh bhfuil tí cúil feite acu imimeálar le ceann amháin mór le péire eile. Sífra hafil de Laois agus an Seileamh Amad an Idirmheánach Emily Lacey lárna go más an imimeirteach cíanamh beag ná caiilte ag ben Laois ag búte ar neisice. Anna obair diaad an bálta san Emily Lacey an Seileamh ar neisice cad dhéanamh sí aistró sí sran na himimethe go taobh eile na Páirce áit na bhfuil Andrea Morden ina héanaar Andrea déanamh isteach se chuig in sin tagann sé go fadar imimeálar tuairt fé gúlín is mailis an muir chúil amháine is mailis an muir chúil eile é agus an bratbáin ar fallón cear trí le héana cear. An ciceamach inis le tógant ag Katie. Ceann mór fada amach go lár na Páirce ná de leo. Búilte nuas ach sí benmhaoine ag Laois ach sí benmhaoineachán i dhéanaan an bhrise. Scórnaigh testáil rih lehamainis ó Muineachán agus well ben atá déanana go maithe san dóibh Jennifer Duffy Jennifer agus an ceann san ábhóla isteach sa spásacha. Muineachán ar an líon na 15 méadar a brú isteach chun cín fós a dulcha cín iireachtar cúil isteach ó daintéireach ó scóra chúlaach dianta go maith ag a gúlbáide Ímar de bara ní a bhéad strón á strosire agus an ceann san na praba go daintéireach ó sa córamach seo chuin Laois ar an únsaíris benna gúmpó ach a buile sa drám feite an báta san ag Íomh Galvin agus sa stólan gúil Amy Garland duine den mert le chúpla Amy agus Lauren ó Domhnaigh atá agus a harúa dhéana bhanis is stólim go bhfuil Aoife Burns ag imeacht an bár cortathe agus Craobh Kelly a tactaisteach do Muineachán so sin buile eile búilte ar Muineachán well gan áras de bhí feibanna ag Muineachán síos lár caildíireach in sna línta cosanta agus manálaise dúlaí mór agus Galvin a déanamh scris an áiríomh. Seo chuig iad an veteríis dúlaí agus mór dulcan cí go fóil ar éach ré stoppa fós a dul raig má scór é sin is scór úntach é sin ag Fiona dúlaí agus rehanrá sin is le Laois agus iad me tí cúil dlan chun cín cear a ceair le héana ceair bhfuil bilachar neis bhfuil slíar neis ann do Muineachán bhfuil leanna siad loha bhfuil sa drám feitad san ag an gosantóir a teachtamach agus beag ciceamach ag Muineachán siar a héan siad leis a gan san
Dulcan cín pas Laois beagnach I Mhaoir dianta go an son ag Casey trainer Casey gurí an onadí sinní Craobh ní chala Craobh Kelly pas Laois trasna agus I couldn't she an council co-fada le Sophie Corley will council Cailte ag Muineachán while má hí Cluiche gist agus an shelf tócha níos agus an kickséir tócha go tapig amach go dtí an Cluiche ar hevel in na Páirc stacha lár buile hagan siad co-fada le Rosemary féhrú agus bert in na timppel chun sin council co-fada le Sarah Tierney Benachúil agus well níos mó stáilin is seo Sarah beidir agus ó Muineachán rih le hama agus iad trí cúl le fánig Sarah fuair sin council truchas slatamach ó an gúil críochta sí beagnach las mod an líne 15 méidir beagnach co-fada leis an líne 65 agus an shelvinis I Grace Hanratty siar atá Muineachán a boga agus an bhrúach ó Leathcheannais am rú amach an támar fad. Agus seo chuing Rosemary caihan sí an council trasna Phiarsaigh géirig dulcan cín Casey trainer Anna Ruhrig Tracy go Luas a Cluiche as a danig an cúl Muineachán Phiarsaigh tógáil go fáinach tá sé Phiarsaigh laistigh den stúamór a farad sprioc ceann leis a gitóg agus cuma maithir a ceann is stolim gur Sophie a thógan ceann haris a drasnán ach scór a bhíad stáil agus a tistáil go dóite ó Muineachán cear le héana cúig. Coolbáide Líise on Shanahua Tráchtaire an son Emer Barry Glór Cuinle cíiste bhrela Emer da meiste córahacha an council na mehemóga seo chuig seansanisig Sarah Tierney beidir da Muineachán iad a dulcan cín Lance ar Cúlín an council ard cuma an Garionire an Coolbáide Tráchtaire an Coolbáide agus fuair sí an tar na hansa a gceann agus tá spannin si a taithí leis an gceann na glanna ar an tar na iireachta agus seo chuing Líis iad a tógáil a ríis ón gúil agus ó lár na Páirc Jane Moore troslóga móra fada grí ag Jane ó Cumann na Bheosah a dulcan cín ach an council cumata róada dairig leis na cosantóirí stoppach ar léthe agus cumad sí an shelf róada agus an shelf ar náisiigh Muineachán a ríis Muineachán a trasnú lár na Páirc tá lína nuáin is tí lár na Páirc rialachan na peile ní bhuiinn siad le rialachan na man ach le rialachan na bhar isteach gurí Sarah cúlaháid feite ce feire ar an sprioch ach an blacáil anmhaid diaanta caimera go bhfuil tócha agus anthócha ar fad le obair cosanta Líise an son snéan tríonún ceathrú ceann go bhfuil blacáil anmhaid diaanta cosan ach a bhí an lámh crochta ag an réiteúir agus ferbhí ó agus kickséir abhranige Muineachán Cluiche duine Sarah Tierney agus I géirig an cúl aimsú bhí sí géirig chuiristeach sa chuinge ard ach dibig sé lasmá agus beilbeag seansa isicha le kickséir furis go leor. Nis sí éh Sherry atá leis a gceansa thógant. ó hÉireann na Laois deise agus snéim fá crín idir na cúlaí díreach haris an spot a dubh agus is spot a dubh atá ar an drasnán ansa ar Páirc an Phiarsaigh. Coolbáide Tráchtaire mac go dtí an Cluiche agus seo chuing Líis ar an ónsaí a ríis ón líne cúl lár na Páirc. Tá adóg séite ag a réiteúir agus sin é dead in action instant ciad lehansa. Líis, well, na cúl, detar go mún na cúl na Cluiche agus de tháinig na cúl agus de tháinar go má ceirí cín ar fad as an mó Idirmheánach síos céil díreach ó lár na Páirc isteach cóimirt anna bha atartha agus bolg chur ar an angach ceir uair ar fadacha ceir a chúl is ceir a chúlín
éiglís, les éigen dócha sig Muineachán gá chúlín déanachan san, chom eis an gúil san, ó séra tíirní, á go mad insan clethe go díise, ach sédiag lené seach gúlín idir na fórne agus na fórne a dul chun na seomraí festas. Nóman tendach díantan san ag manálí se tagad hÉireann go fada le Hallie isteach a dro cúil agus an ceann san is bet in na timpplanis casan siad passisteach go fada le bada da slad Glennon chances ó scór a cúil agus ciad cúil a chléthe an stúa mór agus an ceann san ábhúla go hádacha go crínacha agus haris a drasna an scórma an tócha loch Glennon chuige seachún chances ag líisií daid séad go scór a cúil mar a ceann san roiád agus múlte isteach go gúil an angaig Sophie Carley ceannanta agus lehansan san ag Muineachán bhí sé stáilú agus an ceann san chura Haris agus Jane Moore agus an sun seaching Eve Galvin a déanamhisteach an gúil pastas na cóimir tar fad na cúil á lár na Páirc truchas slá dahad slá tiantacha pas láimhisteach ó scór a cúil chances ar cúil agus é bíonn sé isteach de grím na Páirc agus seaching an captain Andrea Morton ar nation sa ceanna Emily Lacey na scór ar fad a déanamhisteach an gúil de lís fós an dulcha cí cad a dhéanamh sé bátas an trasna an pas láimh ó scór a cúil Sinné Andrea Morton ina héanaar Andrea déanamhisteach se chuing in sin tagan sé go fadar éime lálar éime tuairfeid gúlín is mailis mar cúla bhís dúna agus mór dulcan cí go fóil an éachar é stoppa fós a dul raig má scór é sin is scór úntach é sin ag fion leistigh den stúa mór a fear an sprioc ceann leis a gitóg agus cuma maithir a ceann san is stolim gur Sophie a thógan ceann san
Iver fedó ar a barca go sun de bhar gortathe agus rudaí eile chun de Laoise agus iad gomachchan cín agus mar a bheith fáilsúil tá na híbhreacha chéanna ó a héan díana cúig díag a go sun is gur thosnaíad ar lotha ag trúsa chléthe agus an beartchéanna dhéanamh chud an chaban áirde go bhfuil iad a héine go bhfuil Íve Galvin tu amach an dahad slat an chaban áirde í héin agus Jane Moore a bheith ann de Laois iad a cehardíag sin ní Jennifer Duffy tu amach ag Muineachán comma in éanacht le Sophie Corley is stálim. Domhnaigh? No. Réiteoir, fanúnt go méid na honnadathe go léir me trastan na páirce eisteach lum gur ar héamh nach ar héamh testáin atá na seomraí feiste sa ar Páirc an Phiarsaigh an tlethe tasna agus seo going Muineachán na tasnú agus iad le fánaigh né a gcuine trí ceardáid sé seach gúlín idir na fórne amach scór luaid testáil in isúa agus iad déana goma den ceansa chumadacha trasna go dtíon taobhsa Iad an trám ar héamhsa na páirce fé láthir. Pas desgur thuisteach ag Amy Garland, Amy siarachan sin ceansan go dtí Hallie McQuaid, cófada le Casey trainer, bhí si go maithadal chun cín sa chiad le Domhnaigh agus Hallie agus í siúd páirteach sa glúiseach seo don tarnahúid Eva Sherry,ún goach go dtí sé sa chlé chun sin ceansan siar seansar cholín ag Muineachán agus sin é an tús a bhí ag testáiliúthe é chutha agus seolta go háard idir na cholí an chiad scór don tarna le 3.5 second. Sé cholín, gá chóldlan idir na fórne. Ímar Barry tacht amach tras na héintí siú Cluiche an ceansan dul hársna go léir ach Cluiche brate ag an réiteoir an san go raibh sunsa grim feite ag ben Laoise agus an féile Turlington bouta san bhfuil an sellh caiitecha tá an sellh caiitecha seo túsma do Muineachán. Rud amháin bhí sa rá go raibh chalíní Laoise go ráidir níos smó agus beidir níos láidre ach féan rahallsa an é chaúréis sin inniu tá teachta is sin sa féidí áda ansa ar Páirc an Phiarsaigh i Mhaile Longfort agus do chuileach sé sin ar na daoine móra níos mó beidir ná ar na daoine beaga lófara. An sellbach amad ag Muineachán mar se agus an ceansan chutha siar a cófada le Lauren Garthland. Lauren na tuairt féin gúlín ceann isteach a drácóil ach an ceansan na cócha iad na fríde ar héamh na láimh deise agus sin go fiochat isteach ar chúl Ímar Barry. An múntóir tacht amach leis a ceansa. Gáin sí feice going ó Muineachán in san tarna le cholín amháin agus ceann na mú agus Ímar go taobh na páirce agus an rathí feitice ach an ceansan sleánathe ó Íve Galvin amach Harris an Drasnán agus seoch Harris an Deblíne seoch going Muineachán ar an ónsaí. Scór amháin feitice déanamhisteach ar Cluiche fós an déanamhisteach ar a gúil leheadsansa blacáil ach an ceansan leis an don gan é an éfach léthe sa deire agus iarach lag agus an sellh feite náisiigh Laoise caiisiad an ceansa i bidú amach chun na gúil héin trasna chúla héin siad dain séireach siar a héin siad an ceansa níos dain séirí fós siar go dtí an cúlbáide ach a féidir trasna héin sé cófada le Jane Moore agus Jane fanna Cluicheáin hálan de bheile an Páirc ar héamh an ardáin an sahar Páirc an Phiarsaigh seo chuin Laois agus iad a brúch an cín fós a déanamh gama fós a brúch an cín an sellh isteach a lárbíil beag ná caiilte ach nílinn is seo chuin is siad agus an bhrisise feitice anna luas féin núiseach seo pas deasisteach fós a dul cín pas ar neis Íve caiiti an pasúé bhfuil Cluiche déanta an bátas an nílar san réiteoir lena raig siar a héintse go dtí Emily Lacey tuairt féin gúlín isteach déanta go ag Katie an cúlbáide an na dúch istígann san do Muineachán agus í siúd agus an gansaí dubhach a habaríise agus bhfuil sé dechar í aithintón ó imireoirí Laoise beidir ach well tá an haidhvis catú éice. Seo chuin Muineachán inis. Gá chúl le fánaigh cófada le Hallie McQuaid
Holly's Brale, Holly Fellowumper, Stucker in Bandai Cherrick, Goody Sarah Tierney, Leash and Anunzi and Coolbody Tráchtaire, Domhnaigh Barry, Leash and Counson, Nistapula, na Inge Elle, Agus Shocking Leash Agason. Well, an légar áardacha agus iad Tráchtaire óna le héin den Páirc cófada leis man Lord Páirc Fiona go dtí na pártaí Jane Moore Troslóga Móra ag Mór ceann fada isteach a drón lína lád ag bhfuil cailíos déantan san Tarsan réiteoir sunsa Craobh agus seansan is ag líis chéad scór dóibh siúd a áil in san tarna le. Ceann san is le tógant ag an lántasaí MLálar. Emma, a fuair an céad cúl in óh do líis agus an ceann san is, well, beag nach ó scór a chúl a beagán inar hÉireann na Laois deise ach in irúnt den natsóg. A sacrú fénig. Cos cén na ggóisteach a drólár bíl agus an ceann sa búilte go nafaisiach haris a drasnáin an bhearna me heamach go seachaí na ríis. Kickamach ó Katie agus Líis a brúchsús agus beagnach go réidig lehan sellh winton bouta sannach tá sé ag Muineachán agus tá siad a tógáil amach óna le héin agus san ceann caildíreach isteach a drona dosa ach léite agus cear amach an san ag Líis ina le héin agus an san pas láimhe do pas dudan bachirte rá agus iad a dul chun cín isteach go dtíon cúine héin an ceann san Líise a dalamh hir hang sé sin le Emily Lacey well becoming leis a réiteoir dúirt an ná a bhéon cailíseán ach féire tá an HÉireann ag Muineachán ina le héin den Páirc agus tá sé ag Craobh Brennan hÉireann san go lár na Páirce seo chuig Muineachán níos tapólanis agus iad a brúchan cín ben Líise á leanúntaach í fós a dul chun cín tráach chun cín Diantra go maithríis ag chéasí tréinear ceann deasaisteach go lárbíl seadsar cólín agus is scór bra an báilta san ó Holly is stáile a chuir an ceann san haris a drasnáin Holly McQuaid anna glúiseacht anna rúthar a ríis ó chéasí tréinear agus well chun sé an pasaisteach chun sé an pasahheras go Cluiche agus haris a drasnáin gá cúl fós atara agus an kickamach le tógant ag cúlbáide Líise sé nómad go le imirthe in san tarna le. Lárbíl ceann ág lecht go maith an báta san an gúlbáide mar se agus seo chuing anna rúthar ar fad ag Muineachán deadmhaisteach a ggól lech fiachar sin mar bhlaáil hanig captain na fórna Andrea Morton hanig si trasna agus dhéon si bhlaáil cíoch chun cúl cinnte a hábháilt an báta san is hanig sé sin go léir ó cicamach gimig mú Emer Barry an táléthe an báta san ach Andrea a dalamh tréis a gaisce san agus beidir seansáil igus na himimeóirí leis balgamiisce a óil mar a denim tá sé te tá bralansa i Longfort in óh an réiteoir siúlaisteach cófada leis a gúlbáire leis a gúl agus sé chaint leis mé cúil an báta san ach de hanig Andrea Morton de hanig si trasna agus í deirig léthe an blacháil san íanamh chun cúl cinnte beidir a hábháilt. Agus an san mar a hárlíonn an frostachas a bre an san Muineachán in íasan an réiteoir a dulaisteach a ríis. Agus córáige leis a mert. Agus well, níachas a éní as an gná an báta san nach beidir go bhacha an réiteoir gan áras tá éifig ag féinige ó chunta bhío agus réiteoir geróra cenig dalamach go lár na Páirce beidir ná a bh géiste cuasaí amanú cuasaí clíg ag lenamíd néis a cic cófada leis a gúlbáide agus ón gúlbáide ar neis agus é sin dianta go deas agus go cíalbhar ag Líis amach go lár na Páirce Jane Moore Tráchtaire siar a chun sin ceann san bhí an cearú chus céim beag nach tócaige trasna Andrea captain na fórna ina seasa bharíis pas das ísisiil cófada leis Sinead Farrelly go dtí Andrea
Fáinneach tóiste sé leis sin íanam nó hanú seaachúlín chun cín. Andrea fósadal chun cín. Cabhra lorgacha, cabhra áirice ó Ciara Crowley, Ciara fuair cúlsa chéadla. Se chun gurí Jane Moore ceann tapig isteach a drón lína lá tosaigh an réiteoir agus cinná dhéanamh gur raibh láimh trasna an báta san ag Emily Lacey agus gur raibh Cluiche dhéanamh ar a chéile córic ar féimeach ar áinge Lachman gan áras áinge drif iníon le Declan Lachman a chana blianta ag ansaí bán agus goram Muineachán ag gléhína bhar an ceanta isteach a lár buil seo chuing áine fós a brúsús féin bar a sí meisteach ar sin lína dá a chuig a tatanis go fad leis an lína 5 méidir pas láimh siarach an sin ceantan chus céim letíh áling an báta san ag ban ag Rosemary Courtney ó Gánach Main agus piece of skill áling an báta san is de canig an cosantóir an ceantan is é chuir a sin drasnáin má se ige Rosemary Courtney. Sí cear dóigh sa chuig 7 go dóigh, chuig cúlín idir na fórne. Beagán bheagán tá Muineachán a Tráchtaire chuig cúlín idir na fórne. Bhí Dégúlín ag trábháin an san 3 cúlán atartha ag cehar le héana cehar ach ó hinine le cuicín feite san agus ganna ceanna bháin feite ag líis ach an sellh ag líis agus seachuing is siad agus iad sásta teachtamach óna le héin go lá na Páirce agus beagáín slí agus scóp en is go teach fós go fada le Anna Moore cáin sin cean san bhacaíon taobhsa seachuing Andrea ar héamh bháin a blacáil en is ar únsaí ar héamh eile na Páirce fósa dul chun cín beanna sa chóirimach chun sin pas láimh siar go dtí Eva Galvin ach an ceantan tóca féhrú sa deire ag líis ach a raibh adóg séite ó raibh lámh Craobh go réiteoir stórim go raibh agus go méid buile séir cic séir isteach ag líis ón lína 5 méidir leislí idir lár na Páirce agus an taobh lína. Agus Muineachán gá chúl feite cos a chiad le agus Laura Kearney a teachtasteach an áit. Well, os na séala gotá Laura Kearney agus an Garda an Shannon Dúr an Nescara Muineachán a teacht an Páirc an tasa breir bhóbéidir. An ceansa an taharú dianta dá mí réig leis an gicséir a hógantanis agus do bhreile líis gomach an bharna san na méach dí an dá chúl glan a ríis cúlína dá a féileáir. An tleisiúil le beagna gáin ómid díaganis in san tarna le. Agus an cuidisfeardan imirt sa tarna le san ag Muineachán an ceansan búln sé an polach an sé an ús. Well, seans le Muineachán an báta san a bhí rair cearta going néir an ceansan agus a luas a dag sí a bhróig hí sé citte go raibh sé chun an cúile sin na bhóla. Muineachán a teachtamach an sellhacha an lámh Craobh an réiteoir agus well, an adóg sétan san ige níadidir cad a bhí atá lúintan san hanig rodéigen trasna ar an léas méada gotha cóma ach an réiteoir rá gur bhfuil sé anna dhéanaar fad ar éon lámh istíigh nó éon stracail láimhe agus an bhuilas tá sé dul scrí a ríis bhfuil carta eile le teacht tá carta le teacht agus is buile é seo do líis mar sí Jane Moore an bhean Páirce faachta himmartha go dtí seo atá gemacht an Páirc. Well, ní ríoch sé cóhailt sanach beidir go raibh sé déanta cúpla bátacha agus go thug sé rá a duine is luhan as san. San is chuig cúlín idir na fórne agus ban sa bhreisig Muineachán. An muinis siad leas as an man bhreise san anis. Trí nóma tíag mar hemethe agus seo chuing is siad an féilecha, an sellhacha, an tochrasacha agus iad a dulcail cíd isteach a lár muil agus é feite ige lán cúlí. Seona Brady, trasna na Páirce, seo chuing is siad agus iad a dulcail cíd ceann isteach sa spás búta san ag ban Muineachán agus búta le dígris san hálan de bheile an Páirc. Chuir sé seo brúinis ar líis gan áras agus iad ban geara sa féin ráhalsa
agus gnám géanana caiig Muineachán brúchan cín, cúig cúlín chun derig, agus beagnach leanchlaithe an tanna leasa fácha lehimmert. Níl sé cómúr san, agus sfear bheithe gotana bheith alarag. Seo chunin is siad a dulcan cín. Éva Sherry, duine na míúr, sí corcáil chun an ceann san na bhóla, ach ní airig léthe, mar ví rá Éva Hallí agus sléire in éanach leis a gúlbáide a hoslig orna ní ceala. Cearar a bhí ar in na míúr a bhfuil Craobh na hÉireann do Muineachán sa blion fé a fé trí. A siad ag glethe Leathcheannais Idirmheánach na hÉireann I fé cúig, agus iad féhrúis agus iad gcuine Laois cúig cúlín chun cín, agus iad a dul chun cín. Pas Laois siar an báta san, lecht go maithach feite ag Andrea Morton. Go taobh san na Páirce, Casa Timple, Craobh Lorgacha, Craobh Áilice, agus an pas an Naise Áilice comma, an déana siad rud céanna, Domhnaigh. Gine go duine bhfuil mar a deirm, tá siad ben gara, be siad a géirigh a pé faoine bhatánta a chamád agus a hábháil caiiteach an sannig anamúr go taobh eile na Páirce, cá fada le Emma Lawler a dulcan cín, brún sí an turba agus brún sí chun cín. Siar sin pescadí Eva Gardner trasna go taobh san na Páirce, ceann a dro an cúlín, ceann ard, I titim gara istigh I méla cúl ag dianta go maith an báta san ag Katie Sherlock. Agus seachuigin is, Muineachán agus an seileh ar Naiseacha, iad a géirí tactúil ar na Páirce, well, Longfort ag an réiteoir, buntáiste ag Muineachán ach an seileh Meadacha an lámh buinte nús arís, ceann díad chuisteach a drón na dosa. Seachuigin rás, tá sé búte ag Éva Sherry, tactúisteach sa chléise, in sa tarna le. Pas Laois isteach an árbhain, caiig an cúlbáir tactamach, a dalamh a bhfuil sí an ceann san, agus dianta go maith, cá fada le Anamúr. Anamúr níos casatí a ní ana a chéann san tá Laois agus iad tactavé. Seachuigin anis a Casa Timple agus an seileh thuirrtacha trasna na Páirce go dtí Fiona Dooley. Well, ní hé sé an céadúir inmh go bhfuil an cinenne san dianta ag an réiteoir Gearóide Cannig agus an buntáiste tuchar Naisearíis do Muineachán agus an seileh agus an Cicséireacha I lár na Páirce. Rosemary Courtney agus siar trasna Cluicheánach a chun sí an ceann san, a sé dechar ar Muineachán brise tríd, bhfuil scórna testáiluha an bhfuil dóin amacha chun cúlíní áil nó bhfuil cúla testáil. Seachuigin a dul araig. An fósa dul trasna na Páirce, an lína cosanta san atá, ag Laois a seasamh an óid go díise, agus seachuigin an bhainsan atá Casey Trainer a dul chun cín, bhfuil Casey Casa Timple tá an seileh fósa casamach, agus duine go duine lehead ar cúlín an báta san, agus an council chun Harris an Drasnán, scórma ag Muineachán an báta san, agus is stolim gur Hallí a fuair an ceann san sí leis, agus Harris an Drasnán, ceir a cúlín atara, díag ar ní a hógtar na Cúisleán, trí sa cear dói agus a cúig, seachtíag le trídiag, ní le ceir a cúlín atara, an réit agus an bheanbreise fós ag Muineachán, agus an adóga hÉireann ag an réiteoir, seach nómatíag, Idirmheánach agus sus isce nó bolgam isce aglacha ag na fórne. Well, ní réad áras ach bhfuil feabhsam a lán chunta agus imirt Muineachán in san tarna lehansa de bhí bearnaí móra a aimsú ag Laois in san céad le ach anna heachtaí ar aiscinteing in san tarna le cethar a cúig ní a cúlín bháid feite in san seachnómatíag san in san tarna le ceiricín feite ag cúnta Muineachán chun an bhearna thuirtaisteach go ceiricín tá is mór é sin ach tá an buntáiste bhreise go de midóir sa bhreis agus well, Jane Moore, imidor táchtach do chunta Laoise, Jane site in san seastáin a fe denómad boscan na bechaí bronta it isisiú de bhar an carta bhuisan. Tá míad réig le achas nóirís an réiteoir agus dolagóir le leis na Mhaoir cúil is dóilm fé cuasaí ama agus an brise san agus chur leis a glog ag deire na himara. Cúlbáir a Laoise teachtamach sinní Emer Barry.
Céco táchtach is a bhí na cúil sin a fuair Laois in san chiad le. Cericín ar fad, Craobh ar fad a hádaíag an bratlas. Ímar leis a gicamach go lár na Páirce feitan san ag Anna Mhaoir, Banabháin Choraíéice, an cic trasna go dtí Andrea. Andrea, mar a den siad it's a cuasaí sacraire an outball a gcónaí an san Laois a seochuig an tonnarí Craobh Kelly. Anna Rehaí anna bhí Craobh a dul a raig. Fós a dul chun cíd. Craobh an sellabútaí agus déanta go an báta san ag Laois a caiilte agus seochuig Muineachán a Tráchtaire agus an slú a timpla ringnansa agus ardú bhistig in aigen nóma tá áil ag Muineachán. Seochuig Níomh Flanagan ar a Páirc a bhfuil sé caiilte go Níomh an báta san an sellabhar a dalamh caite an báta san a réiteoir a legat an imirt leanú de raig agus an a scór ar fad ó chunta Laoise. Hairigh an Counson ó dí halabú a duine chúsansa in san lína ládcúil a bhélótha go taobh le na Páirce. Hairigh sé có fada le Holly McQuaid agus leis an gitóg stúma críanna agus crín haris an drasnáin cúil atá ní seatara. Dóigh sa chuige seachtaíag le ceardaíag an bhfuil dóhin ama ag Laoise, bhfuil cúil anta, bhfuil an féidir le Laois Tráchtaire agus sellabhar a dalamh hálan san an réiteoir agus bhfuil de sé díon ar na ciscéimena an báta san agus seansan is ag Muineachán trách an cín. Tá feithin ómatán ó thosnaigh an tarna leise ach beag ar a líad cean ómad dám cúitimh gortathe an úsar sin a tharú iontaine ar an réiteoir astólim bhfuil sé chun an cicséir a bhronna níl agus athrú atá dhéanamh hálan de bhfuil an Páirc. Aoife Gorman ag imeacht an Páirc. Grace Hanratty ag imeacht an Páirc na scéal do Muineachán agus Aoife Gorman a fágan na Páirce de Laois. An réiteoir agus an tlogáthacht ruaige an sellabh ag Muineachán cúil idir na fórne. Seo chuig Muineachán agus an pas go a trasna na Páirce an báta san leis an don. Seo chuig Holly cos clé mílteach ag mansa. Pas isteach a lár bíl go dtí an bhean lár Páirce Casey trainer atá cóhéfachtach san agus í dul chun cín. An sellabh fósach mead ag Muineachán siar a héan siad. Níomh Flanagan ceann isteach a dráil cúil an cúil báide istigh ina héanaar, níl sin na héanaar a héile ach éiríonn le an pasa chur a bheras agus Laois a teachta leis a bil. Scór a testáiliútha, ní le cúlín amháin feitecha id san tarna le. Seo chuig iad a dul chun cín ach a rís an brú an san isteach sa corp an gúile ar dúis agus an réiteoir ar a spotta chun an cicséir a bhronna ar chunta Muineachán. Well, tá a seansan ag Muineachán in sa tarna leis seo. Tá míá ar Laois a siad níos mó ach ní féidir le dul isteach sa gramú leis an ngúlann sin a mó. Mar atá dhéanamhacha agus mar atá diantacha go minic in san chléir seo agus gearóide cheannig díon go maith ortha dá réir. Cicséir le tógant ag Muineachán ón lína 15 méadar. Raibh siad gara a nó raig, nó bhfuil siad fiochananta isteach a drón na spice, ní bheadh siad a gánaíochtacha tuairt féin gúlín ón lína 15 méadar, snéatá na ceannacha. Agus tá náidice agus tá an crinisacha. An na scór go dó an báta san ag Muineachán Eva Sherry is stálim a fuair an Counson ón lína 15 méadar agus cúpla méadar sa bhreis le sbarálacha comá. Well, cicamach tóca ag Laois an Counson feitecha bhfuil Cluiche déanta an báta san níl ar san éir tá ar san réiteoir. Capas go raibh se chun legan leis an Phiarsaigh péire atara 15 le 17 na maná lártíre chun cín. Géirigh an felsa chumad brúa chuig Muineachán ara siar atá siad a dul agus siar có fada leis an gúlbáide agus an sun go taobh san na Páirce. Fé McAvoy leis an don amach go lár bhíl a dieta báta san
Banna casa an úrse, ach an úrse an buntáiste le Laois gur hánig an tosaíisteach gur hánig Idirmheánach go Cluiche chun bouta san. Caríonige anamór, raisí fada, tá ráhaige Tráchtaire, tá ráhaige trasna na Páirce, ceannín beag garad chun séalpasan síos agus, well, féire an sun sa gréim lár na Páirce, agus an seileh fós ag Cluiche, agus tagan anamór chun cín, písín beag eile. Réiteoir agus an imirta stadige. Bhfuil carta eile le feiscinnta going an rud éigean na dúirt imireoir éigean, neacha puing Domhnaigh in san brús a dreim an bouta san ach tá is buile tubaiste é sin Muineachán Casey trainer agus an Páirc agat i cisiúd. Béidir gur beagáinín cabireachta a hála an bouta san. Ach an seileh ar náis ag Laois agus scór a testáil. Bhí sa rá sa chéad le. Go raibh scór na testáil agus scór na testáil go dóite ó Muineachán. Well, á hosting an tarna le, tá scór na testáil go dóite ó Laois ganach scór amháin, cúlín fánach amháin, feitecha, dul chun cín, bhfuil an seileh cailte, tá an seileh cailte, réisteach an drácht an támar fad, seo chuig Muineachán a teachtamach, an Féile me húthach Idirmheánach, Rosemary Courtney, galár na Páirce, Muineachán a déanamh go má, ban geara in is an san. Agus seo chuig iad a teachtan ús féin barc, an slua ar a bharí cíníonsa, ag éirig Muineachán a grísa, Éva Sherry, bhí si ciúd sa céad le, is sin ótálas an tarna le, seo chuig in isi, a si leistig den lína de hada chuig méidir, cáir a stáiliúthe, jain si an cáir, ó ifir i fehedó, Craobh Kelly a déanamh isteach ar a lár bhíl, siar chun si go dtí Éva ríise, Éva ceann mór fada grí ach an ceann san ag casa, agus é meheamach gur héamh na láimhe clé agus mi sé fiachateir an sa. Agus, well, an clog agus ag mecht an támar fad, well, tá Muineachán go fóil. Níl ceir nómad a réhead, cúi nómad í a réhead go léhain a hosnaigh an tarna le. Tá brise beag eile an sahaing, beag ar a líon cúig nómad sa bhreis in san chléthe seo. Agus fuiile chama ag Muineachán náfuil a gá chúlín le fána inis agus, well, Laois mar a denim i grúchás ó héad na scórála sa tarna le, ní héan bheithe an lína cumasach lán tosa go bheith agat, Emily Lacey, Lálar agus mónarní, munar féidir leat an seileh agus an fel a choristeach cútha agus é heachad a cútha có tapa gnéiring an forlábha sa bhí Fiona Dooley agus ag Jane Moore in san chiad le, methe utha in san tarna réimhseadsa agus gachéon seansan is fós ag na holtaigh le níos lúna denómad fáca. Gá chúlín atartha an imirt á chóirimh ag an réiteoir agus níos cúlbáil a Laoise, Emer Barry a teachtamach leis a ceann sa hógad, amach go lár na Páirce, lechan nús, feitan san agus builis trám, feitan san ige Ciara Crowley, ach seaco ag Laois agus lár na Páirce ar rasnúacha. Anamh go leor a hála sé sin in san tarna le ach an seileh cailte ríise a réiteoir agus é den dúnim gur duine Cluiche, bhí sé sin dechar a stólim gur flab ban Laoise an fel in nús ar a cois féin agus gur rúg si cur coise de féin dá bhar ach an réiteoir a bhí Tráchtaire ag ceapa gur legaí go Cluiche. Ceann trasna na Páirce ó Fiona Dooley, Laois a dul chun cín, Laois a fós a dul chun cín ach an fel beag ná caiitecha, feitar na seansar cúlínacha, bhfuil sé feitar, níl sé feitecha an ceann san na dul lasma, faran an statistic mar a bhí. Cúlín a bháin, ag Laois in san tarna le, níl ó rééis sin, agus a stólim go bhfuil sa go féinnig é. Cléthe seanis le báthas nó agus amach go taobh san na Páirce. Áinge lachman, rúharúntaach dianta ag áine ó chéana, bhíbhir a cethir ar a drim ach nábach le hibreacha, seo chuig Muineachán ar nónsaí, ceann deas isteach sa spás, rás an sa, I bhír a cethir Laoise déanamh go maith a ceann chutha siarcha, déanta go maith ag fé meic a bhaid ó hosnaigh an tléir seo tróna a si có maith san, hÉireann san, do Laois ach seo chuig na nálártíir agus iad a géirigh brúchan cín, tás go bhfuil scór na testáiliúthe. Beag nach go réidir isteachra céile cóiric a rísin san ach níor thugann réiteoir é ceann dó. An seileh a mead ag Laois is a dhéad fós a brúchan cín ach fé ar a buile trám búltan san bhean Laoise agus iad brúchan cín
réiteoir agus glech saoil. Gwyned chosatóí líise, a duine bháin in asna bhara, tá césaí tréinar methe hena féin carta buí, bhfuil an tanna carta buí le heachtansa. Stóla mé, tá lí ar Muineachán methe shrúr diog, agus is stólim gur cuimhe brennan I bhar a dó, tá ag gemacht. Agus an ceansan níis le tógant ag líis lasma de stúamór na pelle. Lárnach go maith, caríana sí. Tá sí feire a sí idir gá chóirle, seasa sí siar, ga chéad second táchtach ar a glog. An ceansan á bhólaice, ní bheith sé fada góin, ní bheith sé clína góin, bheith sé cetach, agus an seansan methe líis, agus an seansan cailtecha is stólim gurbí Ciara Crowley a hógan ceansan. Ach féire, tá an sile bhí ag Muineachán agus iad I bidú amach ána lehéin den barc, líise cúlú, Muineachán a brúchan cín, gá cúlín, idir na fórne, cehar a cúig le héana dóiag, 7 le 5 agus an sile ag Muineachán agus iad a brúchan cín, bertan as na bhar an sile ar a dalamhach an réiteoir ará gur duine Cluiche an ceansal leis dig den lína 15 méadar. Chunig mar ceann ó chéana bhín ó éimhe seiré chun haris an drasnáné agus ceapé ó chéana bhín gur bhí Lauren Garland a chuine gur an garta buí agus bhfuil si ach fágan son náfuil. Ach trúrdiag ar a barc ag Muineachán agus an tarasá dheachacha iad gá cúlín le fánig ach seansan is ag éimhe seiré fuair sí ceann ó 15 méadar ó chéana bhín tá an ceansa beagáinín leistigh ní raibh sí manín an cicada agus dheis sé peasa neisiiste í glúiseachtasteach agus seansan sa ag Muineachán bhfuil siad a tuairt fé cúlín techt go lárnach an ceansan á bhóla, an ceansan na cuaca, ach an ceansan na cuaca, idir na fríde, las mud an gúile, agus an dá cúlín sin fós, idir na fórne, agus an clog ag ín sin dumsa inis, go bhfuil, cadé. Gwyl lehúireach le imirthe, gwyl lehúireach le ann ó hoslig an tleithesa ach braise a céhéad ama a bheith le himirt ag an réiteoir mar chútamh stoppanna agus gortathe. Seo chuig líis, ban sa breiseacha, bert sa breiseacha as iad a géirig scóráil, scór an áracha seáil, an é seo hé a scór a cólamach ó tianta go bacha, cúl! Ó Muineachán bach agus an pínos a churartha as an na himneach a bheith gear an ceansan churtha go cúl an angaigh ag imelálar ibar a cehardíag an lád tosaí an é sin buile mar a hanamice an é sin an scór a bhrisig críthe Muineachán well gá cúlín a bhí atartha, 5 cúlín in is atartha agus an ceansan beagnach bút an leis ag líis. Ach an réiteoir de dúrim gur duine Cluiche an dosaí, 5 le héana dóiag. Sin fethe an aige 5 seansan is ag líis an ceansa chur haris an drasnán níl dana defer ar an gáda sin í mó a siúl trasna imime stúa. Well, beidir gur bhris an cúl san críthe Muineachán ach an áiríomh cadé mar heachtaníir atá feice a going ua in san tarna leis seo. Bhíidir fuair mar a bheith a glár in san chéad le ach anna heachtaníir hena sé nóstíí péide an ceansan búilte ag mó agus nuair í ein tú an ardú bhisnig well níocha atá, Bhí sa fannacha gur chuir an Mhaoir cúil an bratbán an ardid á sé sin diantaige 5 sin fethe héan a dóiag sin 5 gá cúil dlan idir na fórne agus an tleithesa imethe go háim chútamh a gortathe. Cosantóir sa choiseháin hir ag líis ina lehéin den barc agus sí an bhean cartatán san captéan na fórne Andrea Morden atá tuairtead den díg más meile ach an bheirt agus bhfuil de díal Muineachán go déir as an dá carta buí bert in as na bhartha agus in áiríomh ní a bhíon ragracha ar an gúil dernach san a tháinig ó imelálar. Agus imelálar ag imeacht an barc agus ní héanúna go bhfuil gáir mór volta tílte i cisiúd duine líise in san tlethe Leathcheannais seo. Cé bheith leotha nó méid
I níor bhí nó tíróin bhfuil cíise ní adar céhhéad ama a chuirigh an réiteoir seo le cuasaí de mríoh beagnach dómad in san chéad le féin am go raibh go chéad déanta a Cluiche déanta san agus cicséiristeach a bheith ann do Muineachán Cluiche déanta Hallí fágad sí an fellinaíigh Rosemary a tactamach leis an gead ágad Rosemary ceann fada an módíireach sin é bhís ará bheanistí san do Laois I bhailetí agus déanana go Andrea Morton agus ríis an bhean sa bhreis I cabhrú lótha tagann siad le agus sús fan Páirc inis agus iad sásta an táma bheilt á ghuine go duine gá cúldlan idir na fórna cic fada agus bhean spára ina héanaar a chuí Phiarsaigh talúna aiscitige trasna na Páirce bhean spára eile ach an ceann san búlte ach búlte lasmod an gúile an uair sin bhí sean slórver well éon áras a bhaint féin dora ach an ceann san I ggéal ó lasma gan na hÉireann thug sí an céim isteach ach dimig íireachta Leathcheannais lasma ban na Saoirseach an cicamach a hágan an gúlbáide amach có fada le Áinge Lachman sús féin barcin is se hagan Muineachán gá scóra testáilútha gá cúla testáilútha níl múrál am a fáca mar a deir braidse chéanaid a chuirigh an réiteoir an áid bhreise a chuir sé leis bhí cúpla stoppa going bhí cartaí buí going bhí ceiricín ar fada going in san tarna le seo chuing idir seachta a déanamh go maithe an báta san do Muineachán agus ceann mór ard pléascathe ach pléascathe lasma an báta san ceapas go raibh Casey trainer I mehead an barcar carta buí ach níl sí Lorden Garland a dimig ó chéana bhín so fatamíd inis leis an gichamach agus brahan sénis bhío tá cadé tá cúig nómad agus gá hecin díag le cos lehuireach le gán ó hostig an tleis na gramú san éir agus déanta go maithid Muineachán déanach chun cín Chalína dolisteach cai siad cúláil cai siad dolíisiil blacáil a ríis déanta go húlta agus tígas céimeach ann chun éhhailú ach Andrea Morton a ríis do Laois bhaid bhriseach sé sin éon chrí agus beag chríthe na nolteach briste an báta san ní cúla bháin a fuidir insan chéad le áhrú a dhéanamh inis a go hálan de bhfuil Páirc Aisling Nicola Fádric Tráchtaire in our Chifra Havel, Aisling Nicola Fádric, Fitzpatrick, on Bhreach, Tráchtaire, agus Tommy régle ahas nuanis a luha a sa bhíon an réiteoir agus an clog sin a hocrúige agus é corthamach go taobh san na Páirce ag Laois. Tá siad a tacló go bra máil, go bra réig, cad é líon fa agus tú gá cúldlan contasig in slanomatí déanacha de chluthe Leathcheannais na hÉireann. Pas go taobh san na Páirce agus seo cúing ibid fethe cúig. Leathcheannais, Leathn fósa déanamh go ma. Anna Luas ar fadig Leathn fósa dul a go sí a hennim ar a chlár a scór Domhnaigh. Well, bhí seans ar cúlach ina bhílice. Dimig sé lasmod an gúile ach beig a hennim ar chlár a scór ón gúlín san agus cúig seachtanis. Cúig sa seach fehedó le cúig díag seach gúlín idir na fórne. Céanaid eile a chuirigh an túsló canig le cuasaí agus an ceann san búltamach go taobh na Páirce igen. Muineachán iad a géirí taxús féin barcin is iad féhrú an san ban sa bhreise agus an san an pas láimh a trasna isteach sa spás ach trí scóra testáil a líon trí scóra testáil in isisiúthe agus an chléise go dain in am cúide a gortathe agus an chlé methe ortha ar fad an adóg denach séite agus siad maná líise a bheith ag lethe canis Idirmheánach TG Car Peile na man Líana Anna Horachas an cúig cúla seach gúlínacha cúlas gá chúlín díag ag Muineachán agus an áíanamh de legach bunclach an bhuasa insan chéad le anahas bantas cóimartha agus lár Páirce ón mertí lár na Páirce de Laois Fiona Dooley Jane Moore ag cuma le banna dahad slad Eva Galvin a
croigh na seansanna dusna manáistí Imelálar Ciara Crowley agus Péire ó Bhónerní. Is ar a munclog son a bhuníidir an Phársaigh son anna heachtaí ó Muineachán insan tarna le ach féire cúil déanach a bharig an bhucht ortha son. Cúil is 7 gúilín ag Cluiche a héana dóiag ag Muineachán. Nóman tendach díantan son ag manálaí sin tagad hÉireann go fada le Hallie McQuaid is deach a dró cúil agus an ceann son is bet in a timpplanis casan siad passasteach go fada le banna da slad Glennon chances ó scór a cúil agus ciad cúil a chléin ar an stúa mór agus an ceann son ábhúla go háirdacha go crínacha agus haris a drasna an scórma am tócha Glennon a chuig seachúil chances ag Cluiche daid séad a scór a cúil mar a ceann son ar roiad agus bunta isteach a gúil an angaig Sophie Carley ceann sa agus lehansan son ag Muineachán bhí sé a stáiliú agus an ceann son chura Haris agus Jane Moore agus an son seachúing Eva Galvin a dealbhisteach a gúil pastas na cóimre tarfad na cúil á lár na Páirc truchas slát dahad slát diantacha pas láimhisteach ó scór a cúil chances ar cúil agus é bíonn sé isteach de grím na Páirc agus seachúing an captaíon Andrea Morton ar naisian sa ceanna Emily Lacey na scór ar fad a dealbhisteach ar a gúil de Laois fós an dulcha cí cad dhéana sé báta san trasna an pas láimh ó scór a cúil Sinné Andrea Morton ina héanaar Andrea deanamhisteach se chuing in sin tagad sé go fadar Imelálar tuairfeid gúlín is mailis mar cúla bhís dúdaí agus mór dulcan cí go fóil a ach ré stoppa fós a dul raig má scór é sin is scór úntach é sin ag fion laistigh den stúa mór a fear ar an sprioc ceann leis a gitóg agus cuma maithir a ceann san is stoilm gur Sophie Eva Sherry ciún goach go dtí sé sa chlé chun sin ceann san siar seans ar cholín ag Muineachán agus sin é an tús a bhí ag testáiliútha. Díanta go maithirís ag chéasí tréinar ceann deasisteach a lárbíil seans ar cholín agus is scór bra an báta san ó Hallie go fad leis an 9 méadar pas láimh siar chun sin ceann san chus céim letíh áling an báta san ag ban tá an seile fósacha chasamach agus duine go duine lehad ar cholín an báta san agus an ceann san chu haris an dras. Bhfuil sé caiite gníomh an báta san an seile bhar an dalamh caite an báta san an réiteir i legad an imirt leanú de raig agus an a scór ar fad. Méadar snétá na ceannacha. Agus tá náidice agus tá an crinisacha. Gírig scóráil scór an áracha seáil ó é seo hé scór a cúlaach tíanta go bhacha cúil bíanam go anna luas ar fad ag lán fós a dul raig a go sé a hena mar a chlár a scór díanaigh well bhí seans ar cúlach ina bhínacha